teman-teman. Wah, ada tumpukan benda-benda berwarna-warni. Widih. Kita lihat lagi ya. Ini warna merah teman-teman. Ada warna biru. Warna kuning. Wow. Warna hijau. Dan warna orange teman-teman. Wah. Ini mainan berlumpur rupanya ya. Nah, sekarang teman-teman ayo kita kumpulkan dulu ya. Di sini ada keranjangnya. Kita kumpulkan semua mainannya, setelah itu kita bersihkan. Wah, mainan hewan sepertinya ya. Widih, keren. Wow, warna biru, orange, dan hijau. Kita kumpulin teman-teman. Ini mainan karakter sepertinya. Orange dan merah. Wehehe, warna hijau. Ini bentuknya seperti beko teman-teman. Wah, ini kereta api sepertinya. Wih, ada mainan sepeda teman-teman. Wih, benda apa ya? Kita taruh di sini teman-teman, biar lebih dekat kita kumpulkan. Wah, ada orange dan hijau. Warna biru. Warna orange, bus tingkat sepertinya. Hehe, mantap. Warna merah ini. Warna kuning, ini ada sayapnya teman-teman. Wah, keren ya. Warna hijau. Warna biru dan oranye. Ini yang warna kuning. Nah, sisa satu lagi teman-teman. Mainan tembak-tembakan ya. Oke, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Nah, di sini ada air bersihnya teman-teman. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Pertama, kita bersihkan yang warna hijau ya. Benda apa ini? Nah, lumpurnya sudah bersih teman-teman. Rupanya mobil bus. Wow, mantap. Ayo kita bersihkan yang warna orange. Lihat teman-teman, rupanya truk molen. Kendaraan pengaduk semen. Hehe, gokil sih. Ini warna hijau teman-teman. Lumpurnya pekat sekali ya. Wadidaw, rupanya mobil off-road. Widih, mantul. Wow, sangat kotor berlumpur. Ini warna merah. Ternyata pemadam kebakaran. Hehe. Hei, mantap. Ini lumpur warna kuning. Kita bersihkan dulu ya. Keluarlah pesawat terbang. Kita taruh di sini teman-teman. Ini lumpur warna oranye. Nah, ternyata ini mobil bus tingkat. Wow, amazing. Kita bersihkan yang berlumpur biru teman-teman. Nah, lumpurnya sudah hilang. Ini dump truck. Mobil pengangkut pasir teman-teman. Keren sih. Ya, ini kendaraan apa ya? Coba kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, rupanya lokomotif kereta api. Hehehe. Keren sekali.
Warna kuning. Bentuknya unik sekali ya teman-teman. Nah, sudah bersih. Ini Beko Ekskavator. Wow, keren. Ada yang warna kuning lagi teman-teman. Yang ini mobil forklift. Wow, it's magic. Yeah! Yeah! Look at you move, man! Hehe, nice. Warna kuning lagi ya. Nah, lumpurnya sudah hilang. Ini mainan sepeda. Wow, keren sekali teman-teman. Kita taruh di sana. Ayo kita bersihkan yang berlumpur hijau. Nah, sudah bersih. Ini truk tangki. Mantul. Wah, ada mainan karakter. Lihat teman-teman, rupanya ini Batman. Huh? Mr. Freeze. Superhero hitam ya. Ada satu lagi nih, mainan karakter. Ini Superman. Even in the face of chaos, hope flies. Metropolis, I will not let you fall. Hehehe. Mantap. Ayo kita bersihkan yang biru ini teman-teman. Wow, ternyata mobil balap. Warna kuning ya. Besar sekali teman-teman. Wah, hadidaw, ini tank baja. Wah, mantap. Besar sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan mainan hewan ini ya. Warnanya sudah berlumpur. Bercampur juga teman-teman. Nah, sudah bersih. Ini Brontosaurus. Wah, amazing. Ayo kita bersihkan yang merah ini teman-teman. Mainan tembak-tembakan sepertinya ya. Nah, sudah bersih teman-teman. Rupanya ini senapan angin. Gokil. Warna kuning ya. Ban sepeda rupanya. Warna biru. Ini ban mobil. Kita bersihkan tiganya sekaligus ya teman-teman. Wow, ada borgol, ada radar, dan ada towing. Keren. Nah, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Bye-bye.